Social media amadi newspaper singi maroiba update miyam da pijari ahan bada Delhi da chatkiba rally amagi tama Kuki na kom paite sarabagi pungkun marigi manungda sengdoraknaba akan bu wafam tamakre World Indigenous People Day thoramda Kabui bu Naga ni haina hapsin khiba athuba matamda sengdorakadabani arang lampel da leiba Tamtha Police Hall da pangtokiba Committee of Yelhomi Phurumna senba World Indigenous People Day gi thoramda Kabui Phurupu Naga ni haina hapsin khiba duna maram oiraga Kabui Phurupu miyam da lana uhale Kabui haiba phurup asi Kabui oina hingzaba wasagi nat amadi lining lai solai jaba phurup amani Kabui bu Naga ni haina puthokhiba thoram adugi convener asung phongmai amadi Secretary RK Jalaxmi na chatleba tha sigi taramari phawbugi manungda miyam khangna sengdorak naba khangalagle karigumba sengdorak taba tarabade makhoigi matakta legal action lokhalagani haina Kabui Union Manipur Mahabali Kabui khulge Vice President Thadorpa Cherolmana khangalagle Army amadi Border Security Force BSF apunba combined team na ukim militant singna punglon area and saramba bunker sing Thugaikhre Mangankre ngarang cycle A sigi ex MLA yam thong haw Kuki nupi sapam sarubala bom na pan dagi laikhidabaga mari lenana cycle police station da thodu odo da chenaba sing phagat pinaba complaint Twkhre Central Government Relief Camp da leiriba nupi angang singi damakta lupa crore samri hena thadarakre August taraga manga Manipur pumba general strike Twkhre lakliba August tara manga gi ayu pung baro dagina pung manga phawba Manipur pumbagi oina general strike thamla haina aina Thingkhre laholo National Revolutionary Front Manipur NRFM ge Information and Publicity Secretary Sana Jawu Maitena khuyek piduna thadorko Cherolabana khangalagle Cherolasna makha taraduna haikibada general strike asigi manungda mai ising ana layeng amade media natana miyamna chathok chasen tobidana ba khangalagle Bharat laingaki lu manungda Manipur miyam hingna asiba haibadu oirakle masida ikogi miyam matau karamna ning tambani khanduna inglibano haiba wafam singsu Cherolasda palle